nüüd seda mängu siin Saue-Jõhvi Epicenter versus... Tere päevast! Tere tulemast siia Pärnu randa! Unibet rannastaadionil on kohe-kohe algamas Unibet rannaliiga teise etapi kohtumine, kus on omavahel vastamisi Saue-Jõhvi Epicenter ja FC Narva United. Narva United siis mängimas orantsides särkides Saue-Jõhvi Epicentrit. Näeme valges võistlusvormis. Tänane etapp on siin juba käinud mõningad tunnid. Kell 11 algas juba esimene kohtumine ning praegu siis alustab Õhtuleht oma otseülekannet järgnevast kolmest kohtumisest. Mina olen teie kommentaator Sander Jürjens. Avavile on kohe-kohe tulemas. Rannajalgpallis siis mängitakse kolm kolmandikku. Ühe kolmandiku pikkus on 12 minutit. Ning vajadusel mängitakse ka lisaaeg. Lisaaeg siis kestab vaid 3 minutit. Nii et põnev kohtumine on algamas. Loodame head mängu. Need paar tundi, mis ma siin rannas juba veetnud olen, on rannajalgpall küll üks väga atraktiivne spordiala ja kindlasti näeme täna väravaid igale maitsele ja Sauel kohe juba hea võimalus seal ees. Jaan Koit jätis selle kasutamata ja pall nüüd tagasi väravaht Mauri Levandile. Levandi mängib selle palli sinna ette, seal on number 10 Jaanar Pajo ja üritab käär lööki ja hea tõrje siit Narva United väravahilt Vadim Beljakovilt. Ning saab selle palli kätte, aga 4 sekundi reeglit on rikutud. Ranna jalgpallis siis selles kaitsvas tsoonis ei tohi hoida palli enam kui 4 sekundit, siis selle kaitsva võistkonna kontrolljal ei tohi see pall nii kaua olla. Kollased lipud siis tähistavad just seda ala, see on siis 9 meetrit ja selle joone pealt tuleks ka vajadusel penalti, kui seda lüüakse. 4 sekundi reegli eksimise puhul on siis keskväljalt üks löök. Seda läheb siis sooritama Saue mängija number 7 Jaan Koit, kellel on juba üks hea võimalus on, nii et Koit versus Beljakov, kas me näeme esimest väravat. Koit läheb lööma ja hea tõrje Beljakovilt ja pall läheb auti, nii et Saue saab mängu jätkata. Käime kiiresti ka üle võistkondade koosseisud number 19 siis juba, nagu öeldud, väravas Sauel Mauri Levandi number 19-9 on Kristjan Suurjärv, 5 Erki Liiv, 7 juba mitu korda mainitud Jaan Koit. Nr. 24 nende tähtmängija Roland Tammela, nr. 17 Argo Alaväli, nr. 13 hall näeme mängimas Sander Ravingot, nr. 21 on Ervin Sternfeld, nr. 69 Kaspar Kotter, nr. 10 Janar Pajo, meeskonnatreener on Lauri Esko, esindaja Siim Nuuma. Nüüd saab Beljakov võtab siin natuke aja nii-öelda maha ja kohe-kohe paneb selle palli mängu. Narva Unitedi koosseis siis, nagu juba mainitud, Beljakov neil väravas, nr. 13 Stanislav Pestrov, nr. 88 Aleksandr Hahlovs, nr. 7 on Anton Mašinistov, nr. 5 Igor Pavlov, nr. 9 Ilja Raspapov, nr. 4 on Andrei Reshetnikov, ka varu väravad siis neil, nr. 17 Rustam Rustamov, nr. 11 Andrei Sarkojev, nr. 8 Sergei Stepliani, nr. 15 Jevgeni Tšigrinov, nr. 10 Dmitri Voronovic. Ja taaskord out sinna ette ja suudavad Saue mehed midagi välja võluda, seekord mitte. Ja tuleb siis Narva United kontrolünnakule. Hea löök tuleb seal kaugelt, aga väravaht Levandi oma ülesannete kõrgusel. Levandile pall tagasi. Ranna jalgpallis siis saab ühe korra võtta ka väravaht selle palliselt niimoodi kätte, kui oma mees selle söödab. Pärast seda peab siis kas üks vastasmängija palli puutuma või pall käima audis, saab uuesti väravahil niimoodi tagasi kätte sööta. Ja nüüd Narva United tulemas uuesti kauglöök ja pall põrkub latti. Ranna jalgpallis on see põrge, on ääretult ohtlik ja seda just Narva United seda siit võimalus kasutas. Number 8 lõige autoriks Sergei Stepliani ja United taas pallil. Levandi mängib selle ette, aga juba Narva United uuesti tulemas Stepliani. Ja lööb kääre, aga siin Liiv hästi selle palli blokeerib. Nüüd ei mõista Saue mehed oma
omasid ja kaotavad peaaegu ohtlikus toonis palli, aga nüüd sama segadus ka Narva Unitedil, kus kaitsemängija selgelt pole rahul oma meeskonna tegutsemisega ja Aut Sauvel käega seda minnakse seekord viskama ja Narva United üritab nüüd sealt raskes seisust välja tulla. Belakovi käes pall, pikk vise ette, võistkonna kapten. Number 13 on Stanislav Põstrov, ei õnnestudel seda palli püüda ja pall nüüd ette, number 17, ei saa sealt palli omaks, number 17 mängima Sargo Alaväli ja nüüd Stepliani näitab oma tehnikat, mängib siin peaga kaasa selle, aga Hlovs saab selle palli niimoodi, et mängib nüüd tagasi ja väravahiga uuesti alustatakse seda rünnakut. Stepliani kõksib seal, läheb käärlöögile, käärlööki siis ei tohi takistada ranna jalgpallis, sellised need reeglid on, atraktiivne alad on ja ei saa seda mitte kuidagi siin takistada, loomulikult blokeerida nagu näeme võib ju, kui jääb sinna seisma, aga rohkem takistada ei tohi ja ei õnnestu siin Steplianil pallin jõuda ja hästi saab siin Levandi palli endale. Mõlemal meeskonnal siis kogutud Eesti meistrivõistlustel sel aastal esimeselt etapilt Narva Unitedilt 6 punkti, üllatusmeeskonnad on ja esimene värav! Saue läheb seda kohtumist juhtima, värava autoriks on number 17 Argo Alaväli. Üks null! Kohtumis mängitud veid enam kui 5 minutit ning esimest väravat oleme siis juba täna näinud. Uskug mind, see jää kohe kindlasti viimaseks. Olen võlgu ka tänase mängu kohtunikud Andrei Karhu, Ain Alev ja Roland Meritee. Nüüd Narva United siin midagi seppistamas. Õnnestub minna löögile, sealt rikosetist saab ikkagi Levandi palli endale. Ja pall väravahile. Nagu juba enne ütlesin, siis Narva United sel hooaja on selline üks üllatustiim. Saalis nad mängivad ka väga hästi ja Narva United näitab, et ka rannas on nad võimelised tegema suuri tegusid. 6 punkti neil esimesest etapis koos. Täna on nad väljakul käinud ühe korra, pidid tunnistama suurelt siis Peugeot 7-1 paremust, aga Peugeot, nagu tead, on Eesti üks parimaid ranna jalgpalli võistkondi ja saab uuesti alavälisel löögil, aga ei õnnestuma tänast teist tabamust sealt lüüa ja efektselt lööb Narva selle palli seal puhtaks ja läheb Avingo seda auti siin sooritama Levandile väravasse tagasi ja Levandi nüüd paneb selle pikema palli sinne ette. Ei õnnestu see löök seal väga hästi hetkel ja tuleb Narva. Hea löök. Number 15 Evgeni Tšigrinov üritab skoori viigistada, see hetkel ei õnnestu ja 1-0 jätkuvalt siis Saue juhtimas. Sauel siis kogutud 3 punkti meistrivõistlustel. Esimesest etapis täna neil ka üks kaotus kirjas. Augur Enamatil jäädi alla 1-4. Saue tulemas taas rünnakule vasakult äärelt, aga sealt on hästi vastas ja blokeeritakse Rustam. Rustanov näitab oma kaitse oskuseid. Ja nüüd vasakule siin kõksib. Pall tagasi. Aga nüüd natukene söödu täpsus peab Narva mehi alt. Ning piiriline meeskond kaotab palli ja audis siis ilusti palli Levandile. Sealt see pikk palli ette ja Alaväli taas noolimas siin väravat. Kas jõuab löögile? Läheb läbi, aga Rustamov taas ees. Rustamov üritab ette anna, aga jääb siin natukene kiiruses puudu, aga Narva käes on palli ja tuleb sealt löök. Rustamov siis selle löögi autoriks ja 1-0 jätkuvalt seis, läks see pall mööda. Avingo läheb kaugelt löögile, aga see läheb tagapossis siit 2-3 meetrit mööda. Mängitakse siin kokku ja leitakse siin all Mašinistov. Õigemini taheti leida, aga see pall läks küll nüüd natukene siit üle ja taas Saue käes pall. Sauel oleks neid 3 punkti siin hädasti vaja, püüaksid ka tabelis selle võiduga Narva Unitedi kinni. Kindlasti vastased on teineteist väärt ja vaatab, kumb siin peale jääb. Esimeses kolmandikus siis kulunud 8,5 minutit. Ja nüüd Stepliani siin, aga nüüd juba kahekesti tuleks peale. Stepliani üritab siit pääseda, aga ei õnnestu. Ja nüüd juba Saue uuel rünnakul. Suurjärv.
Koit läheb kääre lööma ja tagant postist läheb see pall napilt mööda. Võistkonna kaptenile pall Põstrov. Ja hästi pöörab siin oli see Stepliani, kes kahjuks jätab sellise hea võimaluse, mille ta tegelikult ise endale justkui tekitaski siin väga hea pööramisega, aga läheb see pall ka napilt tagant postist mööda. Nüüd Avingo otsib ees kaaslasi. Tammela ei jõua temani pall. Põstrov ei jõua ka ja nüüd Avingo siin natuke eksib, aga Levandi on valmis ja ükski Narva mängija siin suurelt hetkele teinud. Tammela pallini ei jõua, aga siin igaks juhuks läks seda palli ära lööma Dmitri Voronovic ja Saue meeste pall. Voronovic oleks võinud ka vist selle palli auti lasta, aga ju siis kommunikatsiooni hästi ei toimi seal meeste vahel ja nüüd pick out. Stepliani paneb ette. Ja väga hästi mängib siin kaitses Erki Liiv, tahtis Saue palli endale jätta. Mina, kes siin olukorral ka väga lähedal olin, ei osanud öelda, kummas see pall võis auti minna ja nüüd siin juba pall auti, aga ei õnnestu siin ning oma vahel arutavad Aleksandr Saflovs ja Sergei Stepliani. Niid oleks võinud selles olukorras paremini teha. Stepliani nüüd taas palliga, aga silmapaistalt mänginud see kohtumine. Ei lähe löögile, Liivi juba läks löögi vett ohvriks, Stepliani lööb ja hea tõrje. Levandi tõrjub selle palli ja jõuab uuesti pallini. Hea surve siit oli küll number 10 Dmitri Voronovic, aga Levandi paneb selle palli sealt hästi ette. Nüüd juba Tammela. Jõuab taha posti see pall ja Liiv hoiab selle palli väljakul, aga sealt nüüd kokkuvõttes midagi väga ohtlikku ei tulnud küll palliks alla, aga Roland Tammel jaoks see põrge oli natukene ebamugav ja nii-öelda üle jala see pall läks Stepliani. Stepliani murab läbi ja lööb väga ilusa värava. 1-1. Narva United viigistab selle kohtumise esimese kolmandiku 11. minutil, nii et väga hea aeg viigistamiseks. Stepliani on näidanud, et on ohtlik ja siit nagu sulavõist läheb läbi Saue kaitsest ning värav on tõsiasi. Saue nüüd seda olukorda lahti mängima, saatum, kas Tammela läheb löögile, aga ei ole siin kohtunik sellega rahul ja Steplianile kollane kaart. Kollase kaardiga siis sarnaselt suurele muru jalgpallile midagi olulist juhtu, punase kaardiga siis 2 minutit vähemust. Ja proovime uuesti. Tammela läheb löögile ja uuesti kõlab kohtuniku vile. Ei ole seal otsusega sugugi rahul. Stanislav Põstrov laiutab seal käsi. Ain Alev läheb arutab olukorra seal läbi. Tammela oleks tõi selle palli sealt ka ära ja ära vahel tagasi Peljakov ja kõlab poole vile. Vabandust, mitte poole vile, vaid 1/3 on läbi ning meie tuleme siia Punibet Ranna staadionile kohe tagasi. Unibet, mängijatelt mängijatele. Nautida Transacti esinemist, nii et võtke palun ilusti vastu. Teie ees on taas kord Transact. Thank you.
You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters, for punters. Tere tulemast tagasi. Oleme siin Unibet rannastaadionil Pärnus ja kohe-kohe on algamas teine kolmandik Eesti meistrivõistluste ehk Unibet rannaliiga teise etapi kohtumisest, kus omavahel siis vastamisi Saue jalgpalliklubi Epicenter ning FC Narva United. Kohe-kohe on vile kõlamas ja kellale läheb 12 minutit, õigemini 12 minutit siis kestab see üks kolmandik siin ja kes on meie ülekandega siin Õhtulehes alles liitunud, siis 1-1 on selle mängu seis. Saue Jõtka oleks seda mängu Argo Alaveli kohtumisest väravast juhtima, nii et viigistaja oli number 8 Sergei Stepliani Narva ridades. Ja Saue siis hetkel palli kontrollimas, valgetes särkides nad mängimas on ja vahepeal esines siis teile Dance Act. Läheb siit pall auti Jaan Koidisting. Narva United saab seda mängu jätkata. Saue nüüd väga rahulikult seda rünnakut siin alustamas ja Õhtuleht teeb siit teiselt etapilt kolm otse ülekannet kohe järjest. Praegu juba nagu öeldud Saue ja Narva mäng järgmisena kell 15.45 algamas Peugeot ja FC Väliskaari kohtumine ning 16.45 hakkavad mängima. Proovin seda öelda ühe hingetõmbega PSC Alfa Innotech Silverauto Eesti ning FC 1 jalgvära Vitamin Well. Tuli välja küll ja see kohtumine on siis meie kolmas telemäng siin täna. Aga sellene alles jõuame poolteist tundi, vabandust isegi tund kolm veerand on siin aega. Nii et küll veel Saue, JK ja Narva United on see kohtumine, mille peal on meil hetkel tähelepanu. Nii et Narva United üles ehitamas taas järjekordset rünnakut ja läheb siin heale löögile Ilja Raspopov. Ja ei õnnestu tal seda värava raamisal kuidagi tabada. Mauri Levandi paneb pika palli ette, aga Raspopov on selle ees ja Belakov jõuab selle palli seal püüda. Stepliani ei õnnestu meeskonna kaptenit Põstroovi seal leida. Stepliani taas, aga head survet seal tegemas Jaan Koit. Nüüd jõuab see pall sinna ründetsooniaga. Kavalalt mängib siin ja õnnestunult Janar Pajo selle palli ära vahile Levandile tagasi ja Levandi uuesti seda alustamas. 1-1 siis hetkel seis. Ranna jalgpall viik ei tunnista, kui kolmandiku lõpus on meil samuti sarnane seis, siis lähme lisaajale ja kui lisaaeg ka võitjat ei too, siis selgub võitja penaltitega. See žest, mida kohtunik Ain Alev seal just tegi, tähendab seda, et see sektor on vaja tühjaks teha nurga postist nurga postini. Karistuslöök on ranna jalgpallis selline osa ja nüüd vaatame, mida suudab Levandi. See pall lendab peagu merre, tuul õnneks toob selle tagasi ja uue palliga saame mängu alustada. Pall hästi läheb ette ja nüüd tundus ka, et oli seal käsi. Nii on Vile ning Jevgeni Tšigrinov eks siis määruste vastu ja taas karistuslöök. Ranna jalgpallis siis selline reegel, kui teenid ise karistuslöögi, pead seda minema lööma. Kui vastane teeb mõne muu võistkondliku eksimuse, mille alla siis kuulub ka käega mäng, siis võib siis meeskond ise valida, kes seda lööma läheb. Seda varianti Saue Jõtka just näeme kasutab ja Argo Alaväli siis mees täpse jalaga, kes läheb seda karistuslööki lööma. Alaväli! Lööb madal löök, võtab põrke, aga see põrge oli küll väga hea, aga natukene liiga mööda läks see löök ja Belakovil loomulikult olukord täielikult kontrollijal. Mängib siin tagasi Aleksandr Sahlovs. Pall jõuab siin ette, aga ei suuda taas Tšigrinov seda palli seal kuidagi omaks võtta. Pajo! Ja Pajo eksib! Stepliani!
Stepljani, kas läheb käärlöögile, ei lähe, annab sealt palli edasi ja Ahlovs, Stepljani koos mängimas. Paremal äärele tuuakse pall. Vornovic lööb, hea löök, Levandi püüab, esimest korda siin isegi põrkasse pall maha, väga head survet tegi seal Jevgeni Tšigrinov, aga ei õnnestunud seda palli seal kuidagi kätte saada. Levandi piisavalt lähedale tõrjus selle palli. Ahlovs lööb vasakuga peale, aga see pall läheb üle ja Levandi käes taas pall Narva siin vahetab ja jooksud vahetused siis ranna jalgpallis. Levandi. Läheb see pall mööda. On alanud see teine kolmandik, mida oleme juba siin ka tükkpäeva mänginud, üle 5 minuti juba. Alanud selliste kaugüritustega, mis pole kahjuks kuskile jõudnud. Varanovic mängib tagasi väravahile. Beljakov võtab selle palli kätte. Nüüd ei saa enam väravahile tagasi niimoodi mängida, et ta selle palli seal kätte võtab. Ja kas jõuab pallini? Ei jõua. Tšigrinov jääb natuke aegliseks seal Levandi vastu ja Levandi jõuab kiirelt pallini. Alaväli lööb ja võtab põrkeselt Erko Liivist ja ei jõua ka see pall siia vasakule äärde ja see võimalus nüüd läks. Levandi näitab oma tehnikat jalaga, ranna jalgpallis peab väravat oskama seda palli jalaga proovida ja osata seda palli kuskile edasi mängida ning seda Levandi kindlasti suudab. Tamela mängib väga hea audi sinne ette ja Beljakov natuke eksib, aga ei jõua see pall kuidagi väravasse. Janar Pajal oli hea võimalus, aga nüüd oleme juba teisel pool, ei suuda Narva seda võimalust ära kasutada ja Tamela oleb selle palli puhtaks. Pajo, kas suudab palli väljakul hoida? Ei suuda ning Narva United saab mänguõiguse. Dmitri Voronovic paneb selle palli sinne ette, aga olukord laheneb Saue Joitka jaoks väga hästi. Pajo. Levandi paab selle palli ette. Tammela jätab hästi Pajole selle ja blokeerib nüüd siin selle löögi Dmitri Voronovic. Beljakov palli ette. Tšigrinov. Ja Tšigrinovi löök on pehme. Nüüd näeme, et siin on vigastus ja see ei ole üldse hea uudis Saue Joitkaale. Pikali on nende tähtmängija Roland Tammela ja loodetavasti on Tammelaga kõik hästi eelnevas olukorras, kus ta üritas siin seda palli osavalt jätta veeskonna kaasele Pajole. Ta siin õnnetul kukkus, ei tea, kas seal oli enne see kontakt ka piisavalt tugev, kus ta sai liiga või sai kukkumisega. Hetkel jääb see minu jaoks mõistatuseks, aga tundub Tammela näost, et ega tal väga mõnus olla ei ole ja lähebki sinna nüüd pingile, nii et teeb vahetuse Saue ja Ploombu tema asemel väljakule. Karhu paab selle palli mängu ja fair play raames siis annab Ilja Raspapov selle palli Sauele tagasi. Uud rünnakud alustamas siis Saue. Erki Liiv mängib tagasi Levandile. Ja see pall ei leia oma teed väravasse. Kui võrrelda esimest ja teist kolmandiku, siis ütleks nii, et see teine kolmandik on olnud oluliselt uibasem. Ei tea, kas mehed juba siin vaikselt väsinud, aga natukene on see tempo langenud ja ei ole olnud sellised ohtlike ja võitluslike olukordi nii palju, kui nägime seda esimesel kolmandikul. Ja nüüd eksib siin Avingo ja saab tulla Narva United kontrarünnakule. Stepljani lööb, hea tõrje Levandilt. Siit ei saanud väga hästi aru, kas see pall oleks jõudnud siin esiposti, aga kindlasti postid oleks puutunud ja kes teab, kuhu see sealt lennanud oleks. Ja nüüd hea löök jõuab Saue siin löögile Jaan Koit. Temal olnud mitmeid võimalusi juba see kohtumine, aga väravat arve veel selles mängus avamata. Stepljani. Koit tema vastas. Läheb Stepljani käär löögile. Ja tagant postis natukene mööda. Pidime vaid ütlema, et teine kolmandik on natukene oma tempos kaotunud ja kohe läks see mäng ikkagi väga hästi käima. Aga nüüd on
vile kõlanud ja kas oli kaks palli väljakul? Tundub nii. Tundub, et oli kaks palli väljakul ja Levandi nüüd alustab alustama seda mängu. Avingo vasakult äärelt Levandile tagasi. Põstrov, võistkonna kapten, selle palli puhastab ja Liiv saab panna selle palli mängu. Efektselt löövad Narva United mehed siit selle palli välja. Ilja Raspopov. Otsime palli, pall tuleb. Ja Liiv taas siis seda auti seal sooritamas. Ja värav! Värav! Ploombo lööb sellise värava. See pall tuli sealt võrgust tagasi. Vaatasin ka, kas siit nurgal, kas tõesti silmab ette, aga ei ole. Ja värav! Suurepärane sooritus. Näeme seda korduses. Fantastiline! Loomulikult telepildis natuke tundub ta kurvem, kui ta sealt värav võrgust läbi läheb, aga see ei kahanda mitte kuidagi Ploombo sooritust. Ja milline lööb! 2-2 Aleksanders Hahlovs. Kaks sellist väravat siin mõnekümne sekundilise vahega. Fantastiline löök, fantastiline sooritus Aleksanders Hahlovsilt. Näeme seda korduses. Selline pomblöök Krist nurka, millega vastavad Saue JK mängijad. Alaväli, aga natukene see Ploombu tõsteli, natukene ebamugav tema jaoks ja Stepliani saab hoopis löögile Narva United ridades. See pall kuskil ei jõua ja oleme jõudnud teise kolmandiku viimasele minutile. Ploombu ei saa seda palli endale ja karistuslöök. Ploombu eksis siin määruste vastu. Stepliani läheb seda lööki siis lööma, sest tema vastu see viga tehti. Kohtunik Andrei Karhu oli nüüd siin vahepeal suures pildis. Tema on üks kahest FIFA kategooriaga ranna jalgpalli kohtunikuks Eestis. Stepliani lööb. Hea löök, aga üsna mugavalt siiski Levandi jaoks. Tuli sealt madalalt, aga üsna keskele. Tammela, kaks meest tema vastu. Mida suudab Tammela teha? Hoiab palli. Narva United kindlasti viga ei taha siin tema vastu teha, aga viga ka ei vilistata. Ei ole Tammela kuidagi kohtuniku otsusega siin nõus, aga mäng jätkus. Jaan Koit. Ei õnnestud läbi murda Liiv. Alaväli. Kas saab löögile? Ei saa löögile, Stepliani blokeerib selle. Hahlovs, siin natukene eksib. Ja Saue kätte jääb pall. Küll aut Alaväli viskab selle Tammelale. Aga ei, Peljakov on ülesannete kõrgusel. Ja teine kolmandik on lõppenud. Seis on 2-2. Oleme varsti telepildiga taas tagasi. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters for punters. Look at the good times.
mängijatele. Tere tulemast tagasi Õhtulehe otsepildiga. Näeme siin loosimist, mis toimub siis kolmandiku eel. Narva United näeme, et läheb siis mängima ekraanilt vasakult paremale. Nemad siis mängimas oranssides võistlusvormides. 2-2 mänguseis, nagu öeldud, kolmas kolmandik kohe algamas, kas järgneva 12 minuti jooksul selgub selle mängu võitja või mitte. Kohe näeme, palli paneb mängu Saue. Palli taga on, kui siin silme veta, siis Alaveli ja Tammela. Kas läheb Tammela sealt löögile? Suure teadusega läheb. Oleme näinud küll, et sellistest olukordest on võimalik väga ilusaid väravaid lüüa ja vaatame, kas Tammela jalla läbi tuleb ka lisa. Vile on kõlanud. Tammela mängib sinna kavalalt äärde. Liiv jõuab sinna, aga nüüd pall pikalt üle ääre ja Sauele jääb pall. Oli jalg vahel. Pajo Tammelale sinna värava alla, aga Stepliani on taas see mees, kes on vahel, jõuab ta igale poole. Põstrov suudab hoida seda palli väljakul ja annab tagasi väravahile. Stepliani taas tulemas rünnakule ja pall Sauele. Nagu öeldud, Õhtuleht täna näitab siit Unibet Rannaliiga teiselt etapilt teile kolme mängu. Need kõik tulevad nüüd järjest. 15.45 järgnev kohtumine Peugeot ja Väliskaari vahel ja viimasena näitame siis teile täna BSC Alfa Innotec Silverauto Eesti ning F1 jalgvära Vitamin Welli kohtumist. Põstrov, kas suudab palli endale hoida? Suudab. Hästi katab seal kehaga ja annab tagasi. Aga söötab natuke lühikeseks ja läheb löögile. Läheb siit löögile, oli see Pajo. Nii on, Pajo läks löögile ning hea tõrje siit pärast keerulist põrget väravailt, nii et Tammel on juba nurga lööki sooritamas, tuleb see pall siin alla ja Erko Liiv saab löögile, seal on tegelikult üks Narva United mees vahel, Tammel uuesti ja uuesti on siin hästi on vahel Ilja Raspopov, kes on näidanud mitmel korral, et suudab oma keha ja pea siin kaitsefaasis vahele panna, nüüd terav autaga suudab sealt Half-Lov selle palli ära lüüa, Saue võtnud siis kolmandiku alguses mängu enda kätte. Pajo! Ja külje out. Ei tohi siin käärlööki segada. Olgem ausad, oli siin Põstrov sellele juba väga lähedal, aga ei teinud siis piisavalt kontakti siit, et oleks vile kõlan, nii et kõik reeglite pärane ja Stepliani juba rünnakul, nii et Narva United saab siin löögile, aga pall läheb napilt mööda. Narva siis väljakul juba, nagu mainitud, Põstrov, Stepliani, number 88-al näeme mängimas Aleksandr Sahlovs ning number 9 Raspopov. Stepliani, siin ees Pajo tema vastas, Pajo Tammela, väljakul siis Saue ridades lisaks number 17 all Argo Alaveli, nii et parem kaitses siis sai siin just palliga Sander Avingo. Levandi mängib selle palli siia vasakule äärele, Pajo saab löögile ja läheb see esipostis siit napilt mööda, aga võib öelda küll, et Pelakovil oli see olukord kontrollijal. Pelakov paab selle palli ette, Stepliani saab löögile, suurepärane tõrgel Levandilt, kas jõuab pallini? Ei jõua seal pallini Põstrov, suurepärane sooritus Steplianit, jälle ta pööras seal Saue kaitse ära, aga Levandi oli ülesannete kõrgusel ja hästi suutis oma keha kontrollida. Alaveli, tema löök blokeeritakse siin Ahlovsi poolt. Paneb ta uuesti selle palli alla, Tammela peaga nüüd löögile, aga ei ole Tammela mäng õnnestunud. Praegult täiel määral ei ole ta suutnud ühtegi väravat veel lüüa ja need ohtlikud momentid, mis on olnud, on jäänud hetkel kasutamata. Aga kindlasti võib olla ka see väike vigastus, mis ta siin paar minutit tagasi sai. Milline löök Steplianilt! Latti läks see. 2-2 siis jätkuvalt seis ja Levandi saab panna palli kergendunud mängu. Palli juba ründe faasis ja Tammela pall ja läheb siit jala alt see taas läbi ja Pajo käest nüüd pall, tema vastas Tšigrinov ja kas Pajo suudab siit vasakult äärelt läbi minna. Tšigrinov pole kõige kiirem mängija. Pajo ja läks käär löögile Pajo. Tšigrinov
takistas teda ja see on määruste rikkumine. Tšigrinov pole siin otsusega sugugi rahul, aga ka siin võistkonnakaaslastega pilka vahetades võib lugeda, et ka isegi võistkonnakaaslased ei saanud sellest täpselt aru, miks ta vaidleb selle otsusega selgelt seda käärlööki siin segas ja Pajo saab minna nüüd väga ohtlikus kohast löögile. Pajo versus Beljakov. Ja Pajo lööb ja lööb täiesti üle jala, see pall läheb külje auti. Hea löök, väga hea löök. Jaan Koit suutis üks hea vindi sinna ka panna, aga see pall läks siit paar meetrit mööda siit nurgalt, oli ka raske öelda. Ja nüüd Pajo siin natukene segab vastast, aga kõik määruste pärane. Narva United saab mänguõiguse. Avingo! Ai, paremal siin pakkus väga hästi. Plombu, aga see pall sinna ei jõudnud Plombul, siis üks värav juba siin iluvärav kirjas. Levandi. Tšigrinov siin natukene juba ärritunud kohtunike peale. Ja milline põrge, aga ei õnnestu Jaan Koidil seda olukorda selle lahendada. Pikk pall ette. Pall jõuab ära vette, aga Tšigrinov ei jõua selle pallini ja Levandi on enne kohal. Ei saanud Tšigrinov aru, et keegi tagant tuleb ja võistkonnakaaslased seda infot talle edastanud. Nüüd Koit. Pall ette, aga seal on juba Narva mehed vaheldust Amrust Aamu. Mõlemad meeskonnad teevad siin vahetusi. Levandi paneb selle pikema palli siin ette. Vabandan väikese segaduse eest. Mul on tunne, et siin eelnevas protokollis number 7 ja 17 on natuke sassi läinud, nii et kui olen teinud Argo Alaväli ja Jaan Koit teile liiga, siis palun vabandust, vahetsin nüüd need numbrid siin protokollis ära. Seesugused nimed teil siin selja peal praeguses mängus on, nii et usaldan neid, nii et number 17 all näeme mängimas Jaan Koiti, nii et ja number 7 all Argo Alaväli. Erki Liiv. Plombu tahab siin viga, aga see oleks olnud küll siin natukene pehme penalti. Ja Narva Unitedi siin värava ei vise, tõstab ta ise ka käe üles, et oli tema viga. Natuke pikaks see läks ja Sauel mängu õigus. Levandi. Läheb löögile. Miks mitte? Miks mitte, aga see kord ei õnnestu see löök ja pall läheb auti, nii et oleme jõudmas juba siin 5 minutit natuke alla, jääb veel selle kohtumise normaale lõpuni ja kui seisab selliseks, siis näeme lisaaega. Plombu. Tema vastas Rustamov, kas teeb seal vea idee ja suudab Plombu seda palliga hoida. Aga nüüd eksipea Rustamov paneb selle pikka audi siin ette. Stepljani on seal. Stepljani. Kas murab läbi? Ei murra, aga pall jääb tema kätte. Stepljani taas. Vasakuga löögile. See läheb üle värava selgelt üle jala. Stepljani praegult tehnika vedastada veidi alt nõrgema jalaga ta seda lööma läks. Ja pall on Levandi käes, nii et Saue saab panna selle palli mängu. Tammela läheb kaugelt löögile, Stepljani selle blokeerib. Plombu. Tammela läheb löögile, aga sealt natukene tundus see pall oleva kaugel õhusta tahtis seda lööma minna, aga ei jõudnud seda jalga sinna õigesse asendisse ja seetõttu see löök ka selline oli, nagu ta tundus. Beljakovilt pall ette. Kas jõuavad seal löögil oma vahel? Ei. Stepljani. Ja petab siin ära ja läheb käär löögile. Aga seal blokeerib selle löögi
Erki Liiv, nii et nurgalöök Narva Unitedile, Stepanilt hea võimalus, kohtumise lõpuni on jäänud paar sekundit üle 3 minuti, nii et väga-väga põnev matchin käimas. Stepani, kas läheb käärlöögile? Ja läheb! Tammel üritas seda blokeerida, pani hästi värava suuna ka kinni, aga see pall läks juba esipostis mööda, nii et mõlema võistkonna poolt väga ilusad sooritused ja väravat ei kuskilt. 2-2 jätkuvalt seis. Põstrohi vastu, kas tehakse viga? Ei. Aga Põstrov võitleb ja saab palli omadele toimetatud ja Hahlov siin eksib nüüd ja Tammela paneb selle palli siin ette Plombu. Ei saa sellest olukorrast, kas see pall läheb väravasse, ei lähe, ei läinud üle joone, milline võimalus Saue Jotkal. Milline võimalus, ei saanud seda palli sealt kuidagi sisse. Plombu väga hästi pani selle palli sinna kasti, väravaht oli juba teelt eest läinud, aga kaitse tegi siin head tööd segamisel ja ei jõudnud see pall sealt üle värava joone, mitte kuidagi. 2 minutit jäänud selle matsi normaale lõpuni, näeme teist palli väljakul. Seda hetkel ära ei lööda, nüüd juba lüüakse ja pall kasti. Sealt ei tule sest midagi välja, Levandi ühest otsast teise ta jookseb ja saab selle palli taas enda valdusesse. Plum saab löögile, aga Peljakov ülesannete kõrgusel. Stepliani pall siin jätkamine ei jõudnud Põstrohvini kahjuks ja mäng jätkub Levandi Tammelale siin ette, aga Stepliani on vahel ja külje out siis Saue meeskonnale. Tammela paneb taas selle terava palli sinna alla, aga seal on juba Ahlov sees. Pall kasti. Stepliani lööb selle palli ära. Saue saab taas mängu jätkata. Minut jäänud normaale lõpuni. Ranna jalgpallis siis, kui sa saad võidu lisaajal, siis selle väärtus kindlasti moraal kuidagi vaimus justkui suureneb, aga punktide mõttes see väheneb. Kaotuse korral saab igapidi võistkond 0 punkti, aga penaltite võidu korral on siis 1 punkt võidumeeskonnale, lisaaja võidu puhul 2 punkti ja siis normaalaja võidu puhul, mida mõlemad võistkonnad siit kindlasti veel viimase paarikümne sekundiga sihivad, oleks tasuks 3 punkti. Levandi. Peaga vahel siin Narva mehed ja Tammela. Tammela löök on pehme ja Stepanil nüüd võimalus siin viimased sekundid. Kas suudab Stepanil midagi välja mõelda? Suudab! Lööb! Ja värav sellisel hetkel! Sergei Stepanil on selle kohtumise suur kangelane. Teine värav tal selles kohtumises ja millisel hetkel viimastel sekunditel kolmandikul näeme seda korduses. Latist ja läheb see pall siit sisse, ei ole siit suurt kahtust isegi selle nurga alt ja kohtunik oli väga heal positsioonil. Vaatame nüüd Tammela löö, Erki Liiv. Liiveb pallil ette ja väravaht saab seda mängu jätkata. Ei saa, kohtumine on lõppenud, lõpuvile. Milline match meil tänaseks esimeseks mänguks. See oli siis Saue Jotka Epicenter ja FC Narva United, mille siis piirilinna meeskond 3-2 võitis. Suurepärane meelelahutuslik kohtumine, nägime palju ilusaid väravaid, eriti siin lõpuosas ja käärväravaid nägime ristnurkasid ning milline võidu värav ja millisel hetkel Stepanil, kes terve kohtumine, isegi välja arvatud on väravad, paistis väga heade sooritustega silma ja infoks nii palju. Tabelisse nüüd Narva Unitedile 3 punkti juurde, see tähendab, et neil on juba koos 9 punkti, väga hea saavutus Narva Unitedilt, 2 etapiga neil selline summa koos on. Täna peaks neil 1 kohtumine siin veel olema, tõesti teisel väljakul mängivad nad SK Augur Enematiga samal ajal, kui meil on siin eetris viimane telemäng. Järnev kohtumine, 15.45 olen mina siin tagasi, millal hakkavad mõõtu võtma Peugeot ja FC Väliskaar. 16.45 tänase päeva viimane telemäng on siis PSC Alfa Innotex Silberauto Eesti, kes kohtub FC 1 jalgvärav Vitamin Welliga. Kindlasti soovitan siis veerand tunni pärast tulla tagasi, sellepärast, et
Peugeot ja väliskaari kohtumine tootab tulla ääretult põnev. Aitäh! You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters, for punters. Thank you.
Mm-hmm.